Nyuma ya ikarika ria mutaana umwe gutoturwa akirikana akuirite njarene cia chibu wa nteere iu cia Ndura Antubetio gicigone kia Igembe South, nandi mwiri jwa mututigi ni jwonekete. Mwiri juju jwa mutaana uju na riitwa Eric Muriira jwonekete nteere cia Karama antu a Mwau gicigone o kiu. Kuririkana mwiri juju juratirimirwe jutei na maabisa ba borithi bajujukia na kujwikia nyomba ya gwika akuu ya cibitari ya Nyambene Level 4. Kagitene o kau, chibu neekiri mpine undi borithi betite na mbere gucwana na munini wawe uria urikitie gutoroka. Dennis Mugendi gatutereria. Kuumania na ikarika riria riraumire nteere cia Antubochiu, Igembe South, riria muthaka umwe agwitwa Eric Muriira kuura, na akirikana noka arorairwe ni Cibu Stella na munini wawe Mwiti, na Cibu eeta iguta mwiri jwawe, nyuma yabo kumugwata bari na nthaka ingi ithatu, aria babaingire obisine na kubaura mpuro ya mburago, na nyumene bathatu barekerua, indi Muriira atigwa obisine ya Cibu ari ugwatine bunene, na ugorone ngari ya Cibu nayo yonekana ikiuma kiwitho na yaitia nteere cia Maua, nandi mwiri jwa Eric ni jwonekene, aria jukwirika jurethirirwe jutei nteere cia Karama, antu a Muo, gicigo kia ubunge kia Igembe Central, buburi kuringana na endwa bawe na akari ba Antubochiu, na gukinywa kirore ni DCIO Akisa Tiberius, uria akuuga ni bagwete Cibu Stella, na ni bagucwana na munini wawe uria aratorokere, na antu bangi baria bari nabo. Tulipata habari ya kwamba kuna mtu ameuliwa na mwili wake imetupwa upande wa Central, mahali inaitwa Karama, Antumwau, Antumwau, kitu kama hiyo. Antu a Muo. Basi hiyo. So tulichukua hiyo mwili, haikuwa haijulikani. Tukaleta hospitali, au mochari hapa Nyambene. Oh. So jana hiyo report nilipopata ya kwamba mtu amepotea, tulijaribu kutafuta, alafu baadaye tukaenda na hao family members kwa mochari. So wakaweza kutambua hiyo mwili. Wow. Ndio huyo kijana ambaye anasemekana aliuliwa na chief. So walipotambua, tukafanya juhudi. Tukaweza kushika chief jana saa 4 ya usiku. So chief ako ndani. Anatusaidia kwa uchunguzi. Na naibu wake pia sawa ni mshukiwa mmoja na hao wazee wengine? Yes, huyo naibu wake. Jana pia tulimtafuta usiku. Hatukuweza kumpata. Lakini leo tena nimetuma watu wangu bado wako huko. Wanaendelea kumsaka. Wow. Hawa wazee wengine wakina Golo, wakina Saidi, pia tuliwaendea usiku, lakini tukapata wako kwa boma. So tunaendelea kuwasaka wote wenye hawajashikwa. Tutindite aa igoro ntuku yonthe, twishughulika kumenya mwiri jwa Muriira na yurairwe yo ikua, nuntu orairwe na kimba kiao gitoneka. Na kwou igoro twatindite aja, tweta kwa DCI, kwatuika mantu jau jatikumenyeka mzuri na mwiri juri, na twatinda twashughulika mwanka gwatuika mwiri jukwonekana jutei nau Karama. Twi kuuma aa o ioro, iturendelere ucwa mwiri, lakini kwi ukinya jwa Eric Muriira, na kwi ukinya themoni ndaringirwe thimu kwa DCI, nderwa kwi mwiri jwoneka, twiye twone ethira ijwawe. Ituraejere, twaitia, twaikwa mpaka twoywa i DCI, batwikia nau mochari, twalwelia mwiri, twona ijwawe, twa confirm. Ni ikarika ritigite maiciria jamaingi kiri akari, na nandi kiuria kiria baguciuria kana bakuuria ni atia atia Muriira ombiri ikuma obisine ya Cibu, kuria aurairwa bari na bangi, na mwiri jwawe jukagwatikana nteerene iu cia gicigo kingi kia ubunge, kuria ni kuraja na gicigo giki kia Igembe South. Itagari nandi bakuromba thirikari yukie na njira ya mpwi mono kenda iguru ria Cibu, munini wawe na akuru ba nyumba kumi, baria nibo athuganwa banene ba gikuu kia Eric Muriira. Tukashangaa sana ni aje mwili ilienda huko na mtu aliwekwa kwa kambi ya chifu ya Antubochiu na hakupelekwa station yeyote ama apelekwe mochari. Tukashangaa ni nani. Na tukaona ni kwamba vile tulifikiria ni kweli, ni gari ya chifu ilienda kumtupa huko. Kwa hivyo tunaomba, sababu hii ni maneno ya wazi na inaonekana, serikali ituangalie kwa macho yote, kwa ile kitendo imetendeka na inaonekana mbele ya watu ni chifu aliua mtoto na akaenda kutupa. Mpaka saa hii shida ni eti mwili uko mochari umepatikana, lakini mpaka DCI wanataka postmortem itumike, bado inataka pesa. Hao watoto wengine wanataka P3 isainiwe, bado kama mi sina uwezo, juu ningekuwa na uwezo ningewasaidia, na sina hiyo pesa yote. So tunaomba kama ni MP wetu John Paul Mwirigi, na hata kama ni MCA Kabako, waone vyenye watatusaidia, tuone juu hiyo mambo imesema ikamilike by Tuesday ikuwe imekamilika, na si eti tuko na hiyo nguvu, sina hiyo pesa mimi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.